U mirnom delu farmer Slavoljub prostrane farme, smešteno između talasastih zelenih brda, živela je vesela četa ovca. Među njima izdvajala se po svom obilnom periju i avanturističkom duhu ovca po imenu Pufnasta. Pufnasta je imala srce toliko veliko kao beskrajna polja kojima je lutala, ali je imala jedan usamljenički problem minus, nije volela da bude sama. Svaki dan, dok su se ostale ovce zadovoljno pasle na suncem okupanim pašnjacima, Pufnasta bi krenula u solo ekspedicije, žudeći za društvom. Pokušavala je da započne razgovor s revnim kokoškama, tražila društvo među mirnim kravama, pa čak i odlazila do farmer Slavoljub, ali nije nalazila utehu u njihovim zauzetim životima. Obeshrabrena, Pufnasta se okrenula farmeru za utehu, samo da bi otkrila da je on zauzet brigom o svojim obilnim usevima, ostavljajući je s ničim osim svojih melanholičnih misli. S teškim srcem, Pufnasta je ponovila svoje korake do poznatih pašnjaka, njeni nekadašnji veseli duhovi sada spušteni kao njen obilan run. Ali baš kad je očaj pretio da je svlada, jedan čudan prizor privukao je njenu pažnju minus živahna grupa koza koji su se veselo igrali i skakali na udaljenosti. Zainteresovana, Pufnasta je hrabro krenula ka njima, privučena veselim podvalama koza, osjećajući trasak nade u njihovom veselom držanju. Oprezno se približavajući, našla se toplim zagrljajem koza, njihova ljubazna priroda i zlobni osmesi osvetlili su pašnjak. Pod mentorstvom svojih novih prijatelja, Pufnasta je krenula na uzbudljive avanture, penjući se uz najstremije brda i prevazilazeći najzahtevnije prepreke. Zajedno su prošli kroz zelene pašnjake i tražili utočište u senovitim voćnjacima, gradeći veze prijateljstva jače od najčvršće veze. Dok se Pufnasta veselila druženju sa svojom eklektičnom četom, došla je do dubokog saznanja minus da pravo prijateljstvo ne poznaje granice, prevazilazeći razlike u vrsti i raspoloženju. Tako je, s punim srcem radosti i runom obilnijim nego ikad, Pufnasta ovca otkrila da u zagrljaju voljenih prijatelja, samo će je samo. Prolazna senka na suncem okupanom platnu života. I tako, s zaraznim smehom koji odjekuje preko polja, Pufnasta i njeni novootkriveni saputnici krenuli su na putovanje beskrajne radosti, ostavljajući neizbrisiv trag veselja i druženja za sobom.